Hola, ¿qué tal? El día de hoy vamos a hacer mantenimiento a esta lavadora Maytag de 22 kilos. Y les voy a ir explicando cómo se desarma. Y quiero que vean el antes y el después. Aquí en este caso yo ya tengo la tapa levantada. Lo que voy a hacer, voy a quitar esta cubierta. Voy a quitar el agitador. Y ahorita vuelvo, ¿vale? Ok, así se ve sin cubierta. Vamos a sacar la tina. Para sacar la tina hay que retirar todos esos tornillos de cruz, ¿vale? Asegúrense que tengan un desarmador de cruz bueno para que no vayan a barrer los tornillos, porque luego se pegan mucho, ¿va? Sigan viendo. Un consejo: cada tornillo que vayas sacando, cada seguro que vayas sacando, busca siempre ponerlo en un solo lugar para evitar que se te pierda, ¿vale? Sigan viendo. Y una vez que quitas la pieza, te recomiendo que limpies muy bien esta parte. Quitar toda la tierra porque la tina la vamos a sacar hacia arriba, entonces hay que dejarlo bien limpio. Este no está muy oxidado, pero está muy oxidado, hay que echarle algún lubricante. Una vez que lo sacas, la tina hacia arriba. Ahorita la voy a sacar y pues aquí continúen, ¿vale? Bien, aquí estamos ya sin tina. Como pueden ver, no está muy sucia. No está muy sucia, pero todo esto hay que quitarlo, ¿vale? Todo esto. Aquí adentro va la bomba del agua, entonces todo eso tiene que estar muy limpio, ¿vale? Aquí está la tina. Y aquí no está muy sucia, ¿vale? De esto sí hay que una buena limpieza todo esto, ¿va? Ahorita voy a parar el video. Igual voy a continuar, pero quiero que vean el antes y el después. Quédense aquí, por favor. Si está muy pegado, te recomiendo que uses poquito ácido muriático. En este caso pueden ver con mi fibra de fierro sale muy rápido, entonces no ocupamos echar algún otro químico, ¿vale? Con agüita y jabón. Y tengo estos tropajos, cepillito es lo que ocupamos más o menos, ¿ok? Y para retirar el agua de la lavadora, en lo que la lavas, es quitar esta abrazadera que es con unas pinzas y simplemente la jalas para abajo, ¿vale? Y aquí va a salir toda el agua con la que estemos lavando, ¿va? Sigan viendo. Ok, miren, este es el después. Después de haber hecho esta limpieza, tiene que quedar la tina así, sin nada de suciedad. La tina de arriba tiene que quedar limpia y bonita. La propela o agitador así. La cubierta así, ¿vale? Pues bien, sigan viendo porque quiero platicarles más cosas. Se pone la pieza nueva y se ponen los tornillos. Así. Ok. Muy bien, se pone el seguro y el agitador. Seguro, agitador, tornillo, taponcito. Y bien, ya por último tapamos y vamos a probarla. No se les olvide la manguera. No olvides comentar este video y seguirnos. Hasta luego.